Buenas noches, insomnes de la historia. El rincón donde la oscuridad reconforta, el insomnio se convierte en ritual y la historia, la verdadera, la cruda, la incómoda, te arrulla como un secreto al oído. El mármol no tiene memoria, pero el polvo que se levanta entre columnas caídas recuerda. Esta noche vamos a caminar por senderos donde el tiempo aún se esconde, los pasillos de la antigua Grecia, no los que enseñan los museos, fríos, blancos, glorificados, sino los verdaderos, los que olían a sudor, a cobre, a ceniza y a cuerpos que no sabían de descanso. ¿De dónde me escuchas esta noche? ¿Desde algún rincón de Chile, una cama inquieta en España, o una madrugada en Argentina donde el sueño no llega? Donde sea que estés, si sientes que este espacio te habla sin alzar la voz, suscríbete, no por mí. Hazlo por el eco que queda cuando nadie recuerda. Este canal existe para eso, para contar lo que la historia calló. Porque si alguna vez soñaste con despertar en Atenas, con caminar junto a los estoicos o debatir con los sofistas, es hora de preguntarte, ¿realmente podrías sobrevivir allí? No por falta de inteligencia ni pasión, sino porque los dioses eran volubles, los cuerpos frágiles, la ciudad cruel y los márgenes aún más intransigentes. En este viaje no hablaremos del Partenón, sino de los pies que sangraban en sus escaleras, de los esclavos que no tenían derecho a respirar sin permiso, de la peste que asfixiaba sin piedad, de la guerra como pan cotidiano, del desprecio hacia quien nacía en el lugar equivocado o con el cuerpo equivocado. Vamos a caminar por las sombras griegas, y cuando la brisa del Egeo te acaricie la cara, puede que no sea alivio, sino advertencia. En realidad la pregunta no es si podrías vivir allí, es si podrías siquiera sobrevivir una sola jornada. Y la respuesta, pronto, vendrá en forma de relato. ¿Empezamos? Imagina despertar con un frío que no distingue entre esclavo y aristócrata. Esa era la primera mañana posible en la antigua Grecia. Una brisa que azota el cuerpo, no como caricia, sino como aviso. Algo no está bien. El sol brilla y te dice que sobrevivas. No eras el héroe de poema épico, eras persona, carne, sangre, alguien tal vez fuera de lugar, de ciudad o de suerte. Y en cada paso sigiloso, en cada calle de piedras levantadas, lo que resuma es la imposibilidad de durar siquiera una jornada entera. 40.000 personas, sudando en la palestra, intentando cumplir honor y construcción de cuerpo perfecto para la política o el combate. Si eras ciudadano libre, te levantabas con alfombra de piedra fría y saltabas a entrenar bajo el aire helado. Si eras mujer, te casabas temprano y vivías encerrada, cuerpo en claustro y mente aprisionada en obediencia, sin siquiera reconocimiento de tu pensamiento por ley o cultura. Y si eras esclavo, no hay ceremonia que alegre. Eres propiedad. Tus uñas, tus lágrimas, tu espalda rota por golpes también importaban, solo para que la maquinaria social continuara, y resistir era acto de alta traición. El peligro no se enunciaba. Venía del agua estancada, del pantano donde crecía el mosquito, de las fiebres que ni Hipócrates sabía curar. La malaria era fantasma de noches sin cura, y eso te encontraba sin voz. La peste ateniense de 430 a.C. fue peor. Imagina a ateneos confinados, hacinados tras los muros con cadáveres amontonados, sin respeto, sin febriles plegarias siendo escuchadas. Murieron 75.000, un cuarto de la ciudad. Y lo más terrible, nada podía detenerla. La muerte no estaba en una daga, estaba en el aire que respirabas sin saberlo. Wikipedia. Pero sobrevivir tampoco era solo mortalidad. También era inestabilidad política. En un día podías ser soldado, acusado de traición, exiliado, muerto. En otro, héroe exaltado. Los generales ofrecían muerte en nombre de la guerra, y si eras un joven inocente, tu cuerpo podía terminar reemplazo de escudo o lanza rota. No había derechos en el campo de batalla. La alimentación
no era garantía de nutrientes. Sí, había aceite, cereales y vino, pero para muchos, el hambre acechaba cuando faltaba cosecha o llegada de víveres. Una mala temporada, y era solo huesos con esperanza. La supervivencia dependía del clima, del olivo que resistía, del pan que brotaba. Y si el granero se vaciaba, aparecían los gastores, hambrientos que saqueaban y morían en los callejones sin más nombre que hambre. Ni siquiera el agua era segura. Podía estar turbia, contaminada por plaga o simplemente escasa. El suministro venía por acueductos frágiles, cisternas sucias, que fluctuaban como veneno o salvación. Si eras niña, la amenaza más cercana era el parto. Parir era mortal. La medicina era herbolaria, rezos, conocimiento transmitido oralmente. Muchas madres y bebés mordían la tierra en silencio, sin epitafio, sin recuerdo más que el olor a sal. Y se suponía que eras ciudadano libre. Tenías derechos, enseñanzas en música, gimnasia y letras, pero solo si valías dinero o linaje. La educación era privilegio. La mayoría de la población vivía fuera de la pluma y del compás griego, en el trabajo manual, sin voz, sobreviviendo con migajas de cultura. Te toparías con la brecha entre el ideal y el cuerpo. La democracia era palabra para pocos, la libertad una serie de restricciones según barrio, fortuna o género. Enfrentarte a Ares no era extraño, la guerra era parte del paisaje. Tus ojos podían ver manos partirse en tierra, caballos caer en sangre, cuerpos de featedos amontonados bajo la noche. El día era largo y podía matar por aburrimiento de dolor. Entonces la pregunta deja de ser retórica. ¿Podrías durar un día en esa tierra? Un día en que la ciudad te obtiene como tributo, el hombre te llama sofista radical, la pared te empuja por hambre. Nada anuncia tu final. Simplemente terminas existiendo. Ese término, ser comido por la historia, a mí no me suena a supervivencia. Y tú que escuchas en penumbra, quizá piensas en comodidad moderna. Agua limpia, techo, palabras que no hieren. Sobrevivir no es estar presente, es respirar con piel intacta, corazón intacto. Eso, en la Grecia de entonces, era rebeldía, era milagro. Despertaste con el alba temblando aún de la noche. Caminas por callejones de polvo gris, los ojos entrecerrados. Un aroma ajeno te guía a una plaza donde un banquete improvisado se alza como oasis de bienvenida y de peligro. En la antigua Grecia, comer no era solo saciar el cuerpo. Era ceremonia de relación, intercambio de poder y riesgo de muerte. Si llegabas a casa de tu anfitrión o de quien pretendías, ser alimentado era símbolo de comunidad. Pero también podía ser trampa mortal si el cocinero no conocía la diferencia entre vino fermentado y veneno suave. La hospitalidad era virtud sagrada. Si eras invitado a un triclinium, ese sofá caramesa donde se comía acostado, cada plato contaba historia. A veces se servían platos de pescado fermentado tan fuerte que al inhalarlo querías vomitar. Era arte gustativo y advertencia. La sofisticación podía desbordarse en veneno. El pan, base de la alimentación popular, era duro como losas. Si faltaba agua, comías migajas remojadas en vino rebajado. El trigo escaseaba. Si eras campesino, recolectabas avena amargada, semillas secas. Una mala cosecha era más letal que una flecha enemiga. El hambre ágil desgastaba más que el ejército persa. No dejaba vestigios, solo cuerpos desvanecidos en el suelo. Los ricos cenaban legumbres, frutas, pescado o carne de cerdo sacrificial. No era lujo, era evolución social. Si eras plebeyo, engullías pimientos crueles mal cocidos con sabor a tierra y resaca. Si tenías suerte, pescabas algo y lo hervías por horas, y rezabas para que no fuera así. Pero si te convidaban, el estómago debía agradecer. Aunque temblara, la sal era incensario de valor. Mezclada en queso, servía para purgar infección o guardar carne. Pero bien sabían los pobres que sal triste era presagio de escasez. Si faltaba, rumor corría.
La ciudad muere de sed. La sal podía costar equivalente a un día de trabajo duro. El vino, dios líquido, aliviaba sequedad y conversión en palabra. Se bebía diluido, con agua tibia. Era el ritual colectivo que borraba diferencias de clase. Pero si bebías de más, te hundías en palabras indies. Y algunos cronistas relatan que regalabas secretos del Estado. No era escándalo, era estrago controlado. La ebriedad era puerta a confesión pública o arresto silencioso. En verano, el mercado ofrecía frutas amarillas y olorosas, melones, higos maduros, uvas. Era comida breve, se oxida, fermenta en horas. La frescura se valoraba como medicina, pero si la cuidabas mal, te enfermabas. La fruta era regalo divino nacido del error. Se comía rápido, sin pensar. Amar lo dulce era riesgo. La fruta del campo, eso era otra cosa. Algarroba amarga, raíces ásperas. Sobrevivir implicaba imaginación, semillas tostadas, tubérculos hervidos, piña dorcal que te llenaba sola. Cada mordisco sostenía vida con sabor a urgencia. El pescado, menos común, era lujo. Si eras pescador o comerciante, conocías el olor. Resaca de mar salado y muerte inmediata si no lo hacías bien. La intoxicación por pescado mal cocido era trastorno rápido y mortal. El mar alimentaba y matitaba en igual medida. En el hogar rico, la comida se servía en figurillas de plata, platos decorados, imágenes de amor, sacrificio, montes sagrados. Porque comer también era simbolizar veneración a los dioses. Olvidar ofrecer un sacrificio antes de la mesa podía ser castigo celestial, agonía nocturna, espasmos, sudor mortal. Comer era sinfonía donde el cuerpo era escenario, y morir, epílogo abrupto. Mientras tanto, tú, oyente, si tu estómago sigue girando con solo pensar en pan duro y vino caliente, no es fragilidad, es empatía. Porque tú vives en un espacio donde cada mordisco ha sido elección, no destino. Y has reconocido, en este ejercicio nocturno, que comer puede ser acto político, acto de fe, acto de supervivencia. Imagina que ya vives tu tercer amanecer en la antigua Grecia y el sol se alza implacable. Ese astro no es luz benevolente, es martillo que se posa sobre tu hombro. Despertar no significa alivio, sino otra prueba. En verano, la humedad arrastra tu piel pegajosa a la armadura del sudor. El aire se convierte en cuchillo candente que corta la fiebre interna. Caminar era riesgo medicinal. Cada paso era desafío para el corazón. Si vives en Atenas, el pavimento de mármol parece brasas. En Esparta, el sendero pedregoso rasga las plantas, sin remedio. Nadie avisa que respirar se vuelve esfuerzo. Cada inhalación parece empujar ceniza. Y si no bajas la mirada y avanzas lento, el vértigo ataca. Eres potencial acordeón en el campo de batalla. El invierno, lejos de ser misericordioso, atenaza. En los montes del Epiro, el frío se incrusta como puñal, y la lana no basta. La ropa limita el movimiento, añade peso. Un abrigo empapa luego de servicio en plaza. Enfermar era renunciar. La pulmonía rondaba sin remedio. La fatiga no era simbólica, era regalo letal. Si eras soldado, cargabas escudo y lanza con retorno al campo, y el terreno se llenaba de caídos que murmuraban, «No puedo». El espartano que celebramos también rompía. A kilómetros de casa. El héroe vencía, sí, si llegaba con aliento. Los campesinos no descansaban. Arado pesado, asada callosa, sol que no perdona. La piel se endurecía, quejaba, se rajaba con el filo de una rama seca. La ampolla era símbolo de dignidad. La herida humana era mudez gloriosa. El calor salvaje exigía agua. Y a veces éramos esclavos de pozos difíciles, con tinajas sucias. El agua olía a barro y muerte. Beber significaba pactar con letras invisibles. Diarrea segura. Sobrevivientes del agua maldita no eran héroes, eran vampiros de suerte. Y si no tenías tinaja, morías. En las costas,
El sol rebota sobre las olas y te engaña con espejismo. Nadar no era refresco, agotaba. El agua salada te comía el interior y te extenuaba. La resaca de un baño, subida al barco después del combate, te arrastraba al sopor que no perdona. El sudor secaba tu sudor. No hay sombra en la mayor parte del día. Puedes luchar y sangrar sobre la tierra reseca hasta confundirte y dejar de importar. El calor arde en garganta, mancha la voz. Respirar es maldición chasqueada por el cuerpo. La noche, supuesta aliada, también traiciona. En zonas de montaña, el frío cala los huesos y el horizonte no trae consuelo sino bruma. El guerrero moribundo no suspira por Bajel roto, sino por cama tibia, por un techo. Si eras atleta que representaba polis en juegos, la gloria exigía correr 200 metros con vestido de lino, arena en los ojos, temor de caerte. El éxito era milagro, y si no lo alcanzabas, sombra que baila en la historia, olvidada. Pero no solo el cuerpo muere, el ánimo también. Las voces cercanas desaparecen en arrullo de grillos y camellos lejanos. La silueta de una torre se alza en la penumbra, prometiendo descanso que no llega. Enfrentas tu humanidad expuesta al cosmos, sin astrolabio que te guíe. Y mientras escuchas esto, tu pecho late, intacto, porque el aire que respiras es pago por la tecnología que suaviza tu suerte. Y tu cuerpo, libre del combate, del peso de bronce, de la fiebre nocturna, se quiebra al imaginar ese día. Sobrevivir un día en la antigua Grecia no era vivir, era rendir el cuerpo a los elementos. Era escuchar el pulso erosionado, la conciencia 100 miles away, amenazada por el sol, por la noche, por la inexistencia de consuelo humano. Si algo de esto hiela tu piel, no es señal de fragilidad, es puente, memoria compartida. Y tú, lector de madrugada, reconoces que vivir es más que respirar y que hoy, donde la cama te olvida, el sueño no te posee, luces por haber llegado. Entre el brillo democrático de los recintos atenienses se alzaba un peligro silencioso y poderoso. La palabra. Ser ciudadano podía significar tener voz, pero esa voz era filo. Decir lo que pensabas era desafiar al poder, probar primero la fortaleza del corazón. En la asamblea, la parresia era norma, se podía hablar sin máscaras, decir la verdad. Pero esa libertad no era filigrana de igualdad, no era valentía gratuita, era trampa. La verdad podía resonar y luego destruirte. Sócrates la cultivó, preguntaba, vaciaba, alzaba dudas. Cuando ya nadie reía, fue acusado de corromper con su voz. Si sobreviviera, diría que nada mató más rápido que pensar en voz alta. Fue condenado por impiedad y corrupción, y si muriera escribiendo, hoy hablaríamos con más miedo. Hablar era fenómeno político. Incluso dentro del teatro, donde las tragedias empapaban el aire con lamento público, había advertencia. El correcto juicio del coro podía salvaguardar o destrozar. Exagerar una metáfora podía ser señal de desafío. Para el ciudadano, el riesgo estaba en opinar. En Atenas existía el ostracismo, voto popular para expulsar sin juicio, sin explicación, sin vuelta atrás. Un ciudadano podía ser desterrado 10 años por ser demasiado poderoso o simplemente porque molestaba. No había justicia, solo número. Ser demasiado visible era pecado mortal. La humillación comenzaba en urna. Tu nombre escrito en canto de cerámica, disperso en siglos, esa palabra te expulsaba sin quemarte. Eras desterrado con tinta rota. Vivías, pero eras persona rota. Si no eras ciudadano pleno, mujer, esclavo, meteco, podías hablar solo si alguien con privilegio te traducía. Y si ese alguien no deseaba traducirte bien, tu voz podría volverte escándalo o carcajada. Tu palabra no pertenecía a ti. En la plaza pública podías debatir si la democracia era justa o si el imperio debía conquistar otras islas.
y si opinabas sin cuidado, podrías ser excluido, acusado, silenciado. Solo la palabra medida, podía robarte la vida o guardártela unos días más. Ser filósofo era ser mensajero sin títulos. Los sofistas ganaban dinero por enseñar a hablar bien, pero usar el lenguaje como escudo era jugar sin armas. A veces, decir «yo sé que nada sé» era invitación a la muerte disfrazada de exilio. La palabra era teatro. Podías salvarte, pero alzarla era riesgo. Y la democracia diluía responsabilidad, porque el juicio era colectivo y frío. No se discutía, se votaba, no se juzgaba, se expulsaba. El silencio a veces era opción más sabia. Si hoy temblaste con solo escuchar que hablar podía significar la pena de muerte, es que estás vivo, que tu voz late porque no se censura. Y tú, elogiable lector, reconoces que hablar con conciencia es acto revolucionario, y que escuchar también lo es. Si ya sentiste el suelo afriolándose bajo tus pies al imaginarte un día en la antigua Grecia, prepárate, porque este fragmento no habla de enemigos visibles, sino de fronteras internas, de cómo pertenecer no era un logro, sino una lucha constante. En las ciudades-estado, más que por paz, vivías por linaje. Atenas, Esparta, Corinto, Tebas. Cada polis aclamaba un origen mítico, un pasado glorioso. Si no eras parte de esa genealogía, eras extranjero desde tu primer aliento. No importaban méritos ni grandes discursos. El que no venía del linaje no era griego completo. Para los metecos, extranjeros residentes, la lucha por pertenecer era cotidiana. Tenías que pagar impuestos especiales, no podías poseer libertad plena y necesitar el aval de un ciudadano para cualquier negocio o matrimonio. Ser meteco era ser habitante sin abrigo. Estabas en la ciudad, pero tu sombra no era reconocida. La ciudadanía se ganaba con esfuerzo, legado y proyectos militares. Tu nombre podía inscribirse en el registro solo si demostrabas merecimiento. No era solo derecho, era marca pública. Y si eras excluido, podías trabajar, rezar en los mismos templos, pero nunca ser contado entre nosotros. No había términos medios. Pertenecer era ser completado. Las mujeres, por su parte, habitaban invisibilidad institucional. No votaban, no asistían a la asamblea, eran consideradas menores de edad perpetuas. Eras ciudadana de segunda categoría. Tu identidad era sombra de la de un hombre, ya fuera padre o marido. Tu palabra no contaba oficialmente. Y aunque existan excepciones legendarias, como Aspasia de Mileto, la gran mayoría vivía en una sala ajena llamada exclusión. Y si pudiera decir una palabra sobre quién tenía valor de existir, experimento social. Tu identidad era prueba de resistencia. Puedes ser descendiente de heraldo o campesino y aún así servir en el ejército, pagar impuestos, tener comercio. Pero si nacías esclavo, tu vida era propiedad. No podías aspirar a identidad alguna. Ni siquiera te decía tu nombre. Solo te llamaban por oficio o clase. Ser esclavo era morir sin contar, sin legado, sin voz. La libertad, entonces, no era solo respirar. Era ser convocado, ser ciudadano, incluso perfecto. Ser persona de verdad, con derechos, con voz, con nombre grabado. Pero pertenecer era rendir examen constante. Y bastaba equivocarse, opinar demasiado, no pagar tributos para ser excluido, empujado fuera de la polis. Imagina que ser griego era como contrato interminable. Lo firmas al nacer, lo pagas con obediencia, y ese contrato podía romperse si no se renovaba en ti cada temporada. Si eras extraño, eras señal ambulante de sospecha. Y ahora, piensa en lo que eso implica para ti, que hoy te sientes en libertad de inhabitación, sin marchas ni policías vigilando tus letras. Tu nombre no está tatuado por nacer en lugar correcto. Puedes existir sin permiso, sin ser reclamado por nadie. Tu identidad no es marca ni decreto. Puedes ser extranjero y aún así escuchar historia a estas horas sin ser interrogada.
Tu pertenencia está en la voz que no necesita refrendo. Eso es privilegio, porque sobrevivir un día en Grecia era no solo ganar el pan, era defender tu derecho a nombrarte, a pertenecer, no solo respirar, sino no morir. Si has logrado atravesar hasta aquí, prepárate. Ahora entramos en el quirófano sin bisturí, en una cámara de belleza teñida con intoxicación y en el anfiteatro de la última mirada pública. La antigua Grecia te ofrece salud y condena. Los médicos podían oler tu aliento, examinar tu orina y probarla. Esa medicina primitiva era prueba de fe, no de ciencia. A veces se creía que el sabor de la orina de una persona sana debía parecer dulce como higo, si no, la diagnosticaban enfermo. El médico bebía, juzgando tu cuerpo con su paladar, como quien prueba vino, sin antisepsia, sin guantes, sin compasión, sobre esa práctica histórica. Pero beber ese mismo líquido solo era menos drástico que confiar en instrumentos sin conocimiento anatómico. Una amputación era acto heroico pero mortal, un corte redundante, una cauterización que ardía más allá de lo necesario. La posibilidad de curarte era una ruleta de fuego. El remedio podía ser veneno. La linfa que debía calmar incendiaba. La epidemia sin rostro era mortalidad vaporosa. Fiebre que quemaba tus ojos hasta oscurecerte. Tos que ahogaba tu lastimado pulmón. Muchos murieron sin nombre, sin epitafio. El cuerpo quedaba tirado, sin sepultura, por miedo a contagio. La ausencia era señal de que lo invisible había ganado. Si sobrevivías a la enfermedad, intentabas alisarte la piel con ungüentos. Las mujeres aplicaban base blanca hecha con estaño, plomo, usando ese rostro ahora nevado como máscara cultural. El precio: intoxicación lenta, daño no solo físico sino moral. La tinta mortal sobre la cara era símbolo de lo que hacían para encajar. El ritual de belleza también incluía polvo de orina de perro mezclada en loción para brillo facial, pigmento de almendras quemadas. Ponerte guapa podía enfermarte. Si estabas bien con la cara intacta, excelente. Estabas rara. La cirugía era un acto ritual, sin anestesia, sin conocimiento. Si eras esclavo, te operaban como se recupera un pez, sin mirar, sin sentir. La esperanza de que un médico te salvara era luz frágil. Podías ser dañado más que aliviado. La muerte pública era el destino de muchos, heridos, presos, acusados de corrupción moral. Se exhibía el cuerpo como escarmiento. Descendientes lo veían marchitarse. Las tapas funerarias mostraban rostros, pero esas imágenes eran idealizadas. No veías piel abierta, solo mármol pálido, evitando decir verdad. Morir era tan cotidiano que la medicina asumía que eras mortal. El rostro de la muerte no era siniestro, era aire adverso. Sobrevivir un día significaba respirar mientras millones ya fallecían en silencio, por peste, por medicina brutal, por calor o por exceso de maquillaje. Mientras tanto, tú, oyente de madrugada, respiras sin pensar en tu piel, en tus fluidos, en la posibilidad de caer enfermo y quedar sin nombre. Respirar tranquilo te hace fuerte, te envidia silenciosa, porque si sobrevivir es mucho más que estar vivo, tú ya estás actuando esa victoria. En la luz tenue del amanecer, cuando aún los tejados de Atenas estaban envueltos en bruma, ya comenzaba el juicio. Pero no te equivoques, no era una escena solemne y silenciosa. Era griterío, tensión y el murmullo insaciable del pueblo, porque la justicia en la antigua Grecia no se hacía en la sombra. Era espectáculo y a menudo condena anunciada. Imagina ser acusado. No importa si eras inocente, bastaba con que alguien, celoso o rencoroso, decidiera denunciarte. No existía fiscalía profesional. Cualquiera podía acusar a cualquiera. El vecino que envidiaba tu olivo, el comerciante que perdía contra tu tienda, incluso un pariente deseoso de herencia. Los jurados eran enormes. A veces, cientos de ciudadanos componían el dicasterion, y cada uno llevaba consigo una pequeña tabla de bronce con ranuras, una para la condena,
otra para la absolución. No había juez único, no había abogados. Tú debías defenderte, con tus palabras, con tu voz, con tu miedo, y esa voz, si temblaba, traicionaba, porque en la antigua Grecia la elocuencia era virtud sagrada. Si hablabas bien, eras creíble. Si titubeabas, culpable. Era más importante tu forma de hablar que los hechos. La verdad era teatral y el silencio mortal. La sentencia se decidía al instante. Los votos eran depositados en urnas. Un asistente público las volcaba. No había apelación, no había misericordia. Si perdías, podías ser condenado a pagar una multa imposible, al exilio, a la muerte o algo peor. La atimia, la pérdida total de tus derechos civiles. La atimia era una muerte social. Ya no podías votar, ni hablar en público, ni participar en festividades. Eras sombra entre cuerpos. Vivías pero sin voz. Respirabas pero sin pertenencia. Era el desgarro más temido. Morir era más noble. Pero morir tampoco era sencillo. Las ejecuciones eran rápidas, casi siempre por cicuta, el veneno de los sabios, o por asfixia en celdas de piedra. Sócrates bebió la cicuta en una taza de barro, rodeado de sus discípulos. Dicen que sus piernas se entumecieron antes que su alma. Pero no todos eran Sócrates. Algunos mendigaban piedad hasta el último aliento. Había también castigos humillantes. Para los tramposos en el comercio, exhibición pública atados a postes. Para las mujeres adúlteras, rapado de cabeza, expulsión, y si eran esclavas, azotes. Para el blasfemo, el mutilado, y para el traidor, la desaparición. Los huesos de los traidores no se enterraban, se arrojaban fuera de los muros, sin sepultura, sin epitafio. Porque en Grecia no tener tumba era no tener alma. Morías por segunda vez. Los esclavos no tenían derecho a juicio. Su castigo era inmediato. Su testimonio no valía si no era obtenido bajo tortura. El hierro candente era abogado. El látigo juez. Incluso los dioses eran invocados en los procesos. Jurabas por Zeus, por Apolo, por Atenea. Si mentías bajo juramento, tu alma era maldita. No por el tribunal, sino por el cosmos. El peso del perjurio era eterno, y el miedo a la divinidad más denso que la muerte. Pero también estaban los juicios por impiedad. Ser acusado de acebeia era peor que robar. Significaba que tu existencia perturbaba el equilibrio del universo. Sócrates fue condenado así, no por lo que hizo, sino por pensar distinto. Y luego estaban los juicios invisibles, los de la opinión pública. Si eras mujer y hablabas demasiado, eras anómala. Si eras varón y llorabas en público, eras débil. Si no luchabas en batalla, eras cobarde. Nadie te arrastraba ante el tribunal, pero te quitaban el saludo. Y en Grecia, ser invisible dolía más que ser golpeado. La democracia griega, tan celebrada, era también cuchilla. Te daba poder, sí, pero también te exigía perfección. Un paso en falso y eras paria. Una frase mal dicha y eras enemigo. La asamblea aplaudía, pero también devoraba. Y así, cada ciudadano vivía vigilado por la mirada de todos. No había policía como la conocemos, sino una red de vigilancia mutua. Todos eran jueces de todos. Todos eran verdugos en potencia. La justicia griega era ley y teatro, espada y pluma. Si sabías usar las palabras, sobrevivías. Si no, el silencio se convertía en sepultura. Ahora dime, ¿crees que podrías alzar la voz frente a 500 jueces que esperan tu error? ¿Podrías hablar mientras sabes que cada sílaba puede decidir si volverás a ver la luz del día? Si pensabas que ya habías visto lo más oscuro, prepárate, porque no hay territorio más silenciado que aquel donde el cuerpo trabaja sin nombre. En la antigua Grecia, la esclavitud era más que una institución, era edificio estatal, piedra angular del sustento. Vivir un día allí era respirar un aire cargado de temor, sudor y desigualdad naturalizada. Atenas, en sus días de esplendor, albergaba entre 60.000 y 80.000 esclavos. Por cada casa podían haber 3 o 4 de esas personas sin libertad.
Estaban en cada hogar, en cada taller, en cada mina. Componían el latido oculto de la ciudad entera. La economía descansaba en sus espaldas, invisibles y necesarias. Los esclavos eran propiedad con vida, según Aristóteles. Metal vivo al servicio del propietario. Pertenecían sin preguntar. Una vez esclavo eras esclavo y los tuyos también. El nacimiento era destino. Había esclavos públicos que trabajaban en las calles, limpiando, sirviendo en tribunales o conduciendo diligencias oficiales. Curiosamente, su vida era menos brutal que la del esclavo doméstico. Al menos podían respirar el aire sin temor de rejas, pero nunca hablaban en la asamblea. Nunca pertenecían al colectivo ciudadano. En el campo, lejos del ágora, los esclavos eran fuerza bruta y formalidad ausente. Trabajaban en agricultura, levantando terrazas, cultivando cereal, aceitunas, vid. La tierra se ofrecía sin consuelo y los cuerpos caían empapados de barro, de sol, de renuncia. Humanos que construían palacios mientras morían sin deuda. Las minas eran el infierno literal, espacios de muerte y polvo donde se extraía plata con cadenas, picos, sudores encadenados. Las jornadas eran extenuantes, sin respiro. Morir allí era normal. Que tu nombre desapareciera entre la roca era ausencia perpetua. En los talleres los esclavos eran artesanos, herreros, panaderos. Sabían hacer con sus manos lo que algunos ciudadanos solo pensaban, pero su creación no les pertenecía. El maestro dueño recogía los frutos. Algunas veces el esclavo rompía la cadena con ingenio, se discrepaba, se jugaba la vida en fuga, solo para buscar un aliento de libertad que no fuera callejón. Algunas formas de esclavitud eran más sutiles. Los ectemoroi, campesinos propietarios endeudados, atrapados en el trabajo por deuda. Solón liberó a todos los condenados por deudas, devolvió tierras confiscadas y abolió la venta de personas como garantía. Aún así, sobrevivir sin caer en esa red era frágil. En Esparta, los helots, siervos agrarios, arrastraban el peso de una estatua sin culata. Atados a la tierra, no podían irse. Eran atrapados sin nombre y agarrados por la espada. Sus existencias silenciadas mantenían a los guerreros libres, pero no a ellos. La comedia mostró con ironía esa red de servidumbre. En los teatros, el esclavo cínico, astuto y parlanchín, era más sabio que el amo ignorante. Esclavo divertido era símbolo de verdad. Quien sabía reírse de su miseria sabía contenerla. La risa era dina moral corroída por poder. Y tú, que escuchas esto lejos de esa vida doliente, sabes que vives con suerte oculta, que tu trabajo no está sometido al látigo, que tu identidad no se define por quien te posee, que respirar sin cadenas es privilegio innombrado, pero al recordarlo ya honras a quienes narraron su existencia sin ser titulares. Vivir un día como esclavo griego no era solo trabajar, era ser borrado, absorber esfuerzo como si el cuerpo fuera cosa seca, y despertar al horror era nobleza. Parte 9. Entre dioses y presagios, religión, superstición y el juicio del inesperado. En la antigua Grecia, la vida no se guiaba solamente por leyes y polis, se regía por presencias etéreas, fuerzas que residían en el cielo, el mar, los bosques y el corazón humano. Creer que los dioses eran misericordiosos era lujo de ignorancia. Ellos no escuchaban súplicas ni perdonaban livianamente. No durarías un día sin rendirles tributo, sin ser víctima del augurio, sin ser destacado con señal divina, y no siempre bendecida. Imagina despertar con un pájaro cruzando el patio justo al alzar los ojos. No es solo un animal, puede ser presagio de traición. Si el palo del fuego crujía con intensidad, era señal de que Zeus despertaba enojado. Si el humo soplaba hacia ti, mala fortuna dirigía su aliento. En esa realidad, la vida era lectura de señales ocultas. Respirar sin reverencia era ofensa. Si llegabas a compartir comida, debía tocar el mantel que el sacerdote bendijo.
Si no eras contaminado, la religión controlaba la mesa y el plato. Romper el ayuno del festín era quebrantar tabú. Invocar a Dios equivocado podía maldecirte sin retorno. La palabra justa era defensa frente al juicio divino. En la polis, las ocasiones sagradas eran reguladas y participaban del pavor colectivo. La Eleusinia, ese gran ritual de cosechas promesas, convocaba por igual a ricos y a esclavos, pero solo quienes habían pasado pruebas de pureza podían asistir. Un error, un mal pensamiento, un susurro polémico, y podría costarte no solo expulsión, sino maldición personal marcada. No hay claridad más incómoda que provenir del templo de tu alma. Los oráculos, vestigios de voces divinas, vibraban con tu destino. En Delfos, la sacerdotisa devoraba vapor en el santuario y articulaba una palabra que el intérprete debía traducir. A veces eran frases crípticas como viento helado o agua menguada, interpretadas como augurio de ruina, de enfermedad, de muerte en 15 días. Para entonces puede que ya estuvieras enterrado, porque la profecía no era consuelo, era sentencia sin poder de gracia. La religión era global, pero los dioses eran locales. Podías implorar a Atenea por justicia, pero si Helio decreta que no has sido digno, tu vela encendida ante la diosa arde en pura vanidad. Enseñar a ignorar esa lógica era habilidad de pocos. La superstición proliferaba en lo cotidiano. Una rama quebrada al cruzar una puerta anunciaba abandono. Si la sangre manchaba la puerta, no solo tú sucumbiste, todos los tuyos quedaban marcados por ofensa y herida. Las fiestas religiosas, que se celebraban con sacrificios de animales, eran banquetes sagrados donde la carne se mezclaba con ofrenda. Comías después de que el sacerdote bendijera el costillar inmolado. Era comunión santa. Pero si el pescador local veía que un ave negra sobrevolaba la carne, tragaba con temor. Ese plato se volvía tabú y podía enfermarte en la noche. Las curaciones milagrosas ocurrían dentro de templos dedicados a Asclepio. Dormías en la ablución, un sacerdote atendía tu sueño, y luego llegaba un mensaje divino para el tratamiento. Pero si salías sin la cura, era porque el Dios no te había aprobado. Fallar la prueba divina era vergüenza pública, asco comunitario. Esto implicaba que la fe decepcionada era peor que la enfermedad. Cada pueblo tenía dioses menores, ninfas en cada fuente, daimones en cada cruce de caminos. Si cruzabas sin bendición, podrías perder el camino o perder la vista. Cada gesto humano debía ser precedido por reverencia mínima. No hacerlo era cosificar tu existencia. Las maldiciones escritas en plomo se colgaban en tumbas de quienes deseabas herir después de morir. Era práctica ritual que heredaba la memoria sangrienta. Algunas letras se conservan, explicando el nombre del enemigo y el deseo de desaparición. Esa venganza espectral era solemne y pública, y si tu nombre aparecía, sabías que se buscaba borrarte de la eternidad. Mientras tanto, tú que escuchas esta voz que examina luces mortales entre columnas, sabes que hoy ordenas tu vida dentro de techo, con rituales invisibles que esperan fuera. No creas que puedes evadir lo que heredaste en civilización. Has podido caminar entre luces sin ofrendar a nadie. Eso tiene valor, porque vivir un día en Grecia antigua era soportar el peso de los dioses. Con tu presencia, tu respiración, tu error, y comprender hoy que los dioses atrapaban tu voluntad, te hace libre. Aunque seas sombra que respira sin altar en la madrugada, despiertas con el rumor distante de las olas. El mar está allí, esperando. Puede ser salvación, pero sobre todo es amenaza, porque en la antigua Grecia, el espacio marítimo no era paisaje apacible, era frontera letal, y la tierra que pisas tampoco ofrece tregua. Caminos agrestes, montañas implacables y vecinos armados listos para robarte más que un suspiro. Si cruzabas esa costa que hoy nos embriaga como postal de verano, en su tiempo era línea sentenciada.
Los litorales eran guaridas de piratas, hombres que conocían la arena y el agua, no para pescar, sino para apresarte a ti, ciudadano o meteco, y enviarte a subasta. La piratería era oficio casi honrado. Robar y esclavizar era economía viable, casi celebrada. No había policía. El mar era tu enemigo. Muchos pueblos se mudaban tierra adentro hasta 10 kilómetros lejos de ese borde traicionero. Atenas construyó largas murallas hasta Pireo para poder respirar sin miedo. Pero seguir vivo en la ciudad portuaria no era promesa. Era signo de valentía o castigo, porque el mar te convierte en presa, y la frontera entre vivir o desaparecer es arcilla arrastrada por la ola. Ir por tierra tampoco era garantía. El interior estaba cargado de tribus que operaban sin armas huecas. El bandolerismo era rutina histórica. Ladrones se atrincheraban en pasos montañosos, robaban caravanas o viajeros y desaparecían sin dejar eco. Tu sudor al caminar era antorcha encendida en territorio nocturno. Y si te atrapaban, eras piel sin nombre, sin piedad, sin recuerdo. La geografía era maestra de crueldad y belleza mortal. La montaña, que hoy parece postal para senderistas, era a menudo tumba. Bastaba un mal pie, una tormenta inesperada o un grupo que te atacara con robarte. La ayuda no existía. El grito quedaba suspendido en los pinos, sin salvación. Incluso el campo sembrado era trampa. Podías caer en fosa, perder el camino tras segundos de descuido, desaparecer entre brotes de trigo. La naturaleza no era madre, era árbitro fiero, juez sin piedad. La ciudad te parecía refugio, pero no era tal. La ciudad abriga, sí, pero también vigila. Tu sudor, tu mirada, la ropa que tenías, advertían. La polis no era ganancia, era asamblea constante. Tenías que pertenecer, aportar impuestos, parecerte a modelo aceptado. El no ser comprendido era suficiente para romperte sin heridas. Y si pensabas que ese día podía terminar con asamblea, pauperidad o muerte lenta por enfermedad o fatiga, había un escenario aún más cruel. Una guerra repentina. Grecia estaba partida por conflictos civiles, luchas por poder, por sistema, por ciudad. La polis podía encenderte con sus llamas. Una tarde eras ciudadano, a la noche, enemigo. Podías ser ejecutado, exiliado o vendido como prisionero. Ese día antiguo no era suma de horas, era acumulación despiadada de imposibilidades. Si resistías un día era señal de suerte ancestral. Muchos no lo lograban, colapsaban con el sol, eran robados, morían de fiebre, o la voz pública te destronaba sin compasión. Pero tú, lector nocturno, puedes respirar sin olvidar. Tienes casa, palabra, cuerpo intacto. Tu suerte no está escrita en sombra o bronce roto, y por eso ya has sobrevivido más que muchos. Has cruzado el umbral inmenso de la historia intacto, porque durar un día en la antigua Grecia era resistir malezas políticas, enfermedad, cuerpo agotado, mar y montaña, todos decididos a borrarte. Y tú estás aquí, despierto porque aún te interesa saber. La noche ha caído, y tú sigues aquí, no por nostalgia de ruinas, ni por devoción al mármol. Sigues porque hay algo en la brutalidad del pasado que te habla, como si te susurrara que el confort de hoy tiene precio de cicatrices que no viviste, pero sí puedes recordar. Sobrevivir un solo día en la antigua Grecia no era triunfo, era excepción, un juego de azar entre la espada y el hambre, entre la fiebre y la mirada pública. Era vivir entre normas sin manual, entre cuerpos vigilados, entre sueños vigilados. Porque incluso dormir era sospechoso cuando el mundo se escribía con sangre y se hablaba en piedra. No hay ideal aquí, no hay mito a romantizar. La Grecia de la que hablamos no cabe en las postales ni en los libros escolares. Era cuerpo golpeado por sol, espíritu quebrado por deuda, garganta seca por traición. Y sin embargo, había belleza, en la resistencia muda, en el gesto mínimo del que no se rinde, en la voz que sigue preguntando.
Y tú has preguntado, has escuchado. Has caminado con nosotros por esa jornada imposible, donde cada hora era filo y cada gesto resistencia. Eso es la historia, no una serie de fechas, sino la acumulación dolorosa de lo que el cuerpo humano ha soportado en nombre de algo. Hoy no viniste a buscar héroes, viniste a ver si tú mismo habrías resistido, y al aceptar que quizás no, hiciste lo que los antiguos más temían. Reconociste la verdad sin disfraz. No sobreviviste ese día, pero lo entendiste, y eso a veces es más valioso que la gloria. Ahora vuelve al silencio, pero llévate contigo el eco de ese mundo, no para temerlo, sino para honrarlo, porque mientras haya alguien que escuche, ningún día antiguo está del todo perdido. Buenas noches, insomne de la historia.